semuanya, assalamualaikum. Ini dia tadi es yang udah kita buat tadi, milk tea boba. Dan ini aku juga mau makan ini jajanan di tempat aku, namanya katanya penjualnya sih jajanan bakso Korea ya. Karena aku juga belum pernah pergi ke Korea, jadi aku juga pengen nyoba kayak apa bakso Korea. Oke, siapkan makanan dan minuman kalian. Kita makan dan minum sama-sama. Seperti biasa, sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Saatnya kita coba. Aku mau coba boba yang udah kita buat tadi. Bismillah. Seger banget. Bobanya nggak masuk. Saudaranya kurang gede. Aku ambil ini. Saatnya kita coba jajanan Koreanya. Enak pedas. Ternyata bakso Koreanya ini rasanya lebih kayak kita buat tom yum gitu ya teman-teman. Rasanya sama, asam, pedas, seger. Kuahnya Masya Allah enak banget.
mau coba bobanya lagi, enak banget teman-teman.